Нӕ программӕ райдайдзыстӕм ӕнӕнхъӕлӕджы цауӕй. Ӕрцыд Дзӕуджыхъӕуы ӕвдӕм июны слестгӕнӕн комитетмӕ. Бахабар кодтой, Нана докторы клиникӕйы ӕртӕаздзыд чызг кӕй амард, зӕгъгӕ. Слестгӕнӕн хайады сарӕзтой развӕлгъау басгӕрст. Рагацау конд хатдзӕгтӕм гӕсгӕ медицинон процедурӕ озонотерапияйы рӕстӕг сывӕллон бауадзыг, йӕ улӕфт банцад. Сабийӕн хъыгдард уыдис йӕ астӕуыстӕг. Клиникӕйы кусджытӕ сӕхирдыгӕй скодтой ӕппӕт хъӕугӕ мадзӕлттӕ, цалынмӕ ӕвӕстиат ӕххуысы къарет цыд, уӕдмӕ. Фӕлӕ чызг йӕхимӕ не рцӕугӕйӕ амард. Слестгӕнӕн комитет ныртӕккӕ кусы ацы хъуыддагыл, аразы басгӕрстытӕ. Ис нӕм сӕ официалон комментари дӕр. Ныртӕккӕ слестгӕнджытӕ аразынц ӕнӕмӕнгхъӕугӕ бӕрӕггӕнӕн мадзӕлттӕ дӕр. Снысан кодтам тӕрхондоны медицинон иртӕстытӕ сывӕллон цӕй аххосӕй амард, уый, стӕй йӕ куыд раст дзӕбӕх кодтой, уый базонынӕн. Кӕд исты аиппыты раиртасӕм, уӕд бӕрнон кусджыты архайдӕн ратдзыстӕм барадон ӕгъдауӕй бӕрӕггӕнӕн. Уымӕй уӕлдай ма слестгӕнджытӕ хъуамӕ сбӕлвырд кӕной, клиникӕмӕ адӕмы дзӕбӕх кӕнынмӕ алы хъӕугӕ гӕххӕтт дӕр уыдис ӕви нӕ, уый. Афтӕ дохтырты цӕттӕдзинад дӕр. Бӕрӕггонд хатдзӕгтӕм гӕсгӕ рахӕсдзыстӕм процессуалон уынаффӕ.